Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan, meriah ukurta, banci denga ka kita jumpa i bas renungen Kata Dibata arah bahan PJJ-nta i bas minggu enda. E maka mari sipesikap pusuh ras ukurta guna banci kita ngaloken Kata Dibata. Maka guna menaken renungenta, sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 468, siendeken kari ayat si pemena ras ayatna si peduaken, Tuhan demi aku, salu katandu. Mari sipebulat ukurta, sope langa sioge Kata Dibata, ertoto kita. Keleng atendu em jadi gegeh kami i bas kami mentasi wari-wari kegeluhen kami, Tuhan. Bujur i bas kerina perbahanenndu i bas kegeluhen kami, bujur i bas kesempaten si banci denga ipakeken kami radu ras anak jabu kami pulung i bas perpulungen jabu-jabu kami. Tuhan si masu-masu kerina anak-anakndu si enggo ersikap ngaloken katandu, dingen si ngkuhi kemahenndu alu kepentarenndu guna nehken sura-surandu. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ngataken bujur man bandu, Tuhan. Amin. Perpulungen i Tuhan, mari sioge sekali nari Kata Dibata si jadi renungenta, erpalasken 1 Raja-raja bindu 3, menaken ayat 4 seh ku ayatna si pesiwahken, tapi ioge kami menaken ayatna si peteluken. Iogeken kami man banta bagenda Kata Dibata. Salomo erkeleng ate man Tuhan, janah iikutkenna kerina pedah bapana Daud. Tapi igelehna ka pe asuh-asuhen, jenari ibahanna e jadi persembahen i datas erbage batar-batar si pedauh-dauh. Sekali jadi, lawes raja ku Gibeon nehken persembahen, sebab i je me batar-batar si terberitana e. I bas paksa-paksa si enggo lepas, isehkenna i je piga-piga ratus persembahen tutungen. I bas berngi e, teridah Tuhan man bana i bas nipi, janah isungkunna raja, "Kai atendu kubereken man bandu?" Ngaloi Salomo, "Enggo rusur icidahkenndu kekelengenndu si mbelin man bapangku Daud, suruh-suruhenndu, janah mehuli ia, patuh ras bujur man bandu, janah terus nge icidahkenna man bana kekelengenndu si mbelin dingen tetap, alu mereken sekalak anak dilaki man bana si sendah enggo jadi raja nggantiken ia. O Tuhan Dibata, enggo iberendu aku nggantiken bapangku jadi raja. Aminna gia aku nguda denga kal janah la kueteh kuga ndalanken dahin raja. Enda aku ringan i tengah-tengah bangsa si enggo ipilihndu jadi sikerajangenndu, bangsa si teremna la terkira. E maka berekenlah man bangku kepentaren ngerajai bangsandu alu kebujuren ras kebeluhen, mbedaken si bujur ras si jahat. Adi la bage, i ja nge aku ngasup ngaturken bangsandu si mbelin enda?" Seh terjeng jenda pemogenta kerna Kata Dibata. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kekelengen kami kam kerina, rikutken Kata Dibata si enggo ioge kita ndai, maka dalam rangka kita mperingeti 72 tahun kategorial Permata i tengah-tengah gerejanta GBKP, maka si jadi temanta sekali enda e me nguda tapi pentar. Kekelengen i Tuhan, Kata Dibata si jadi oratenta sekali enda e me perdalinen kegeluhen Raja Salomo kenca ia nggancihken bapana Daud jadi raja. Kenca Tuhan ngangkat ia ngerajai bangsana, bangsa Israel, e maka siidah kai si ilakoken Raja Salomo. Raja Salomo meteh kal kekelengen Tuhan, maka jadi raja sekalak pemimpin bangsa si mbelin, bangsa Dibata, si kerajangen Dibata e la mesukah. Si peduaken, ia meteh maka bangsa si pimpinna e bangsa Dibata, si kerajangen Dibata. Maka ia sadar betul bahwa kai si ilakokenna e harus ipertanggungjawabkenna man Dibata. Maka ia meteh sadar maka i bas mimpin bangsa Dibata, la banci lang ia harus mimpin bangsa e bagi sura-sura Dibata. Enda me si lit i bas perukuren Raja Salomo, meteh maka mimpin bangsa e la mesukah. E maka kai si ilakokenna i bas ia enggo iangkat Dibata jadi raja mimpin bangsa si mbelin? E maka, adina sinen i bas pengogenta enda, si ipindona i bas ayatna si pesiwahken, "Kai atendu kubereken man bandu, Salomo?" nina Dibata, "Bereken man bangku kebujuren ras kebeluhen, guna mbedaken si jahat ras si mehuli. Bereken man bangku hikmat kepentaren, Tuhan, guna banci aku ngerajai bangsa si mbelin enda," nina Salomo. Ertina ate kami ngatakenca si pemena man banta kekelengen Tuhan. Kai pe pendahinta, ise saja pe kita, kerina kita memiliki tanggung jawab nandangi kerina pemere Dibata e i bas kegeluhenta. Nandangi dirinta, nandangi kulanta, kesehatenta, pendahinta, kiniliten, kai saja pe ibereken Dibata man banta. Kita pagi harus mpertanggungjawabken e kerina man Tuhan. E maka gelah ngasup kita ndalankenca kegeluhenta e, ncibalken pemere Dibata e alu mehuli, erlajar kita arah Raja Daud. Pindo gegeh, pindo kepentaren man Dibata, gelah ngasup kita ncibalken kegeluhenta, pendahinta, dirinta, kinilitenta, kai saja pe si ibereken Tuhan bagi si ngena ate Tuhan. Si pemena. Si terusna kekelengen Tuhan. Raja Salomo, i bas ia mindo kepentaren man Tuhan, lit si idah piga-piga hal si icidahken jadi ciri-ciri kalak si pentar man banta sekali enda. Maka ibenaken kami ndai ayatna si peteluken. I je si idah ciri-ciri kalak si pentar si pemena e me: Ia erkeleng ate man Tuhan dingen ngikutken pedah Dibata. Ciri-ciri kalak si pentar e me erkeleng ate man Dibata, ngikutken pedah Dibata, sue ras kai si ituliskenna i bas kitab Kuan-kuanen 1 ayatna si pepituken. Bena-benana kalak si pentar e me erkemalangen man Tuhan Dibata. E maka si idah, uga ia erkeleng ate erkemalangen man Tuhan Dibata i bas ayatna si peempatken. Maka ia ngelakoken sura-sura Dibata, nehken kehamaten, nehken puji-pujin man Dibata, alu ndahi rumah Tuhan, mbereken persembahen tutungen i adep-adepen Tuhan Dibata. Salomo, ciri-ciri kalak si pentar berhikmat e me ndalanken sura-sura Dibata, nehken pedah Dibata, mbereken kehamaten, pengataken ngataken bujur puji-pujin man Dibata, sope langa ia mindo kai si jadi sura-surana man Tuhan. Ia nehken sura-sura Dibata, sope langa pindona sura-surana man Dibata. Kita kuga kekelengen Tuhan? Jangan-jangan sura-suranta nge rusur si pelebeken i bas kegeluhenta man Tuhan. Mindo man Tuhan pe sura-suranta, si pindo gegeh, si pindo kesehaten, si pindo rejeki simpar, ras si debanna kerina. Lupa kita nehken sura-sura Dibata lebe i bas kegeluhenta. Nehken kehamaten, nehken pengataken bujurta, uga kita ndalani wari-warinta bagi si ngena ate Tuhan. Apa yang harus kita berikan menjadi sikerajangen Tuhan arah pemerena i bas kegeluhenta. Jangan hanya kita mpelebei sura-suranta, tapi Salomo ncidahken man banta, orang yang berhikmat adalah orang yang mendahulukan sura-sura Tuhan sebelum dia meminta sura-surana man Tuhan Dibata. Si peduaken si idah ciri-ciri kalak si pentar arah pengogenta e me, i bas ayatna si peenemken, kekelengen ni Tuhan. Enggo rusur icidahkenndu keleng atendu si mbelin man bapangku Daud. E maka, i bas ayatna si peteluken, Salomo erkeleng ate man Tuhan janah iikutkenna kerina pedah bapana Daud. Ciri-ciri orang yang berhikmat adalah kalak si ndengkehken pengajaren orang tuana. Enda si idah i bas melala kutipen-kutipen i bas kitab Kuan-kuanen si itulisken Raja Salomo maka nina, "O anakku, begikenlah didiken pengajaren orang tuandu. Sebab adi labo erkiteken bapandu, labo kam lit." Ertina, Raja Salomo njadiken bapana sebagai usihen, jadi bahan contoh, patron i bas kegeluhenna, i bas kinitekenna, i bas ia mimpin bangsa, i bas ia sekalak bapa mimpin jabu. Ia seorang yang mendengarkan pengajaren bapana. Tentu seh e man bandu kerina anak-anak kami si nguda. Orang yang berhikmat itu ciri-cirinya adalah orang yang dengar-dengaran akan orang tuana, njadiken pengajaren orang tuana jadi gegehna ndalani kegeluhen. Tentu e la terlepas i bas tanggung jawabta ka pe selaku orang tua. Uga kita njadiken dirinta bagi Raja Daud, mampu jadi usihen, mampu jadi patron, penungkunen si mbelin, si perlu kal mbages siukuri kita orang tua wari enda. Adi sisungkun pusuhta, enggo nge iakapndu kita pantas jadi usihen i bas kerina dampar kegeluhen man anak-anakta bagi si ngena ate Tuhan Dibata. Ertina, ula kari kita ngidoi anakta engkai maka ia la mehamat, engkai maka pengeranana la mehuli, la ertorosen. Padahal kita sebenarnya tidak memberikan contoh itu terlebih dahulu. E jadi tegur keras man bangku, man bandu, man banta kerina sebagai orang tua. Si peteluken si idah kita i bas pengogenta, ciri-ciri kalak si pentar, e me kekelengen ni Tuhan. I bas ayatna si terusna, i bas ayatna si pepituken ndai, maka i je si idah, maka nina Raja Salomo, "O Tuhan Dibata, enggo iberekenNdu aku nggantiken bapangku jadi raja, aminna gia aku nguda denga kal janah la kueteh kuga ndalanken dahin raja." Ciri-ciri kalak si pentar si peteluken e me, meteruk ukurna. Meteruk ukurna, la menganggap bahwa ia meteh segala hal, ia beluh, ia megegeh, i bas ia lit power, la bage. Tapi Salomo, amin gia secara perukuren doni enggo kuh ia i bas segala hal, kebayaken, kinijilen, daging kula, kehamaten, otoritas, kuasa lit i bas ia, tapi tetap meteruk ukurna maka nina, "Aku nguda denga. La lit pengalamenku, la kueteh kai pe guna mimpin bangsa enda." E maka, mari, dagena si peteluken, si idah kita i bas pengogenta sekali enda kekelengen ni Tuhan. Arah kegeluhen Raja Salomo si peteluken ciri-ciri kalak si pentar e me, orang yang berhikmat adalah orang yang selalu merasa kurang hikmat. E maka lalap ia mindo hikmat kepentaren man Tuhan i bas ia ndalani wari-wari kegeluhenna, bukan sebaliknya. E maka si peempatken, ciri-ciri kalak si pentar i bas pengogenta i bas ayatna si pesiwahken e me, maka berelah man bangku kepentaren ngerajai bangsandu alu kebujuren. Adi la bage, i ja nge aku ngasup ngaturken bangsandu si mbelin enda? Kalak si pentar e me kalak si la terjeng ngukurken dirina saja, tapi enggo ia rukur kerna kalak si deban. Enggo ia rukur arah gegehku, arah kepentarenku, arah pendahinku, arah jabungku. Kai nge banci kulakoken gelah kalak si deban pe tersampat, gelah kalak si deban pe ngejapken kerna kekelengen Tuhan nandangi ia. Enda me empat hal, kedungenna kai si terjadi i bas Raja Salomo, maka nina Tuhan, "La pindondu kebayaken, la pindondu umur si gedang, la pindondu kematen i bas musuh-musuhndu. Maka Kubereken kepentaren e man bandu, janah lebih asa si e pe Kubereken kerina man bandu," nina Dibata. Sendalanen ras kai si itulisken i bas Kitab Matius 6 ayat 33, kekelengen Tuhan. Tapi si pentingna kal, darami lebe kinirajanNa, janah dalankenlah si ngena ateNa, maka icukupina kai si perlu man bandu. E maka mari dagena, kita sebagai orang tua i bas ndidik, mpebelin-belin anak-anakta, jangan hanya meminta berkat rejeki simpar, kesehaten, pasu-pasu anakku, tapi la sipindo kepentaren guna kita ncibalken pasu-pasu Dibata e. Ula kari pasu-pasu si pindo kita e erbahanca kita reh dauhna sirang ras Dibata, reh ganjangna ukurta, tapi marilah arah pasu-pasu si ibereken Tuhan si pindo kita e, reh deherna kita ras Dibata, reh terukna ukurta i adep-adepen Dibata, bage pe i adep-adepen manusia. Maka alu bage, mari tetap i bas kerina pemindonta. Ula lupa pindo hikmat kepentaren, gelah ngasup kita ncibalken kerina pemere Dibata, gelah ngasup kita ngalaken perbeben-perbebenta si lit i bas paksa si genduari enda, guna tetap kita rembak ras Tuhan, la erdauhna kita ras Tuhan Dibata. Maka mari, anak-anak kami, dalam rangka menuju 72 tahun kategorial Permata, umur yang sangat luar biasa sudah dewasanya. Wari enda, umur secara kategorial tuhu enggo metua 72 tahun. Tapi rikutken temanta nguda tapi pentar ncidahken man banta maka si tuhuna. Pentar bukan terletak ku bas metua ntah langna secara umur, tapi pentar e terletak ku bas uga ia ncibalken dirina, pengeranana, kegeluhenna bagi si ngena ate Tuhan. Nguda denga pe kam kerina anak-anak kami Permata, tapi banci jadi berkat arah kerina dampar kegeluhenndu, pengerana perbahanenndu, maba kemalemen ate man orang tua, erguna i tengah-tengah gereja, bangsa ras negaranta. Melala ka nge kalak si enggo metua pe umurna, tapi labo ka ia pentar, teridah arah pengeranana, perbahanenna, si la ncidahken kalak si erkemalangen man Tuhan Dibata. E maka, bas pendungi renungenta sekali enda kekelengen Tuhan. Kerina kita orang tua, anak-anak, minta hikmat Tuhan. Selain kita meminta berkat-berkat yang lain, pindo kepentaren, gelah ngasup kita ncibalken kerina pemere Dibata, ngalaken perbeben kegeluhenta, reh deherna kita ras Tuhan. Tuhan si masu-masu kita kerina, selamat ulang tahun 72 tahun man kam kerina anak-anak kami Permata, tetap jadi permata si erkinar, jadi rudang-rudang si mentar, si merim, si meciho i tengah-tengah jabu, bangsa, negara, terlebih i tengah-tengah gereja Tuhan. Dibata si masu-masu kita kerina, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur i bas kataNdu si enggo ialoken kami, o Tuhan Dibata. Ajari kami selaku orang tua, desken Raja Daud, banci jadi usihen i bas kerina dampar, subuk kiniteken, subuk i bas ngaturken pendahin, i bas sekalak bapa nandangi jabu, nandangi kerina anak-anak kekelengen kami. Pasu-pasu pe kerina anak-anak kami, gelah ia pe desken Raja Salomo, min gia ia nguda denga, min gia melala kal tantangen perbeben si man alanken anak-anak kami i bas paksa si genduari, subuk i bas pendahin, subuk i bas persekolahen, subuk i bas kiningudan daging kulana. Banci ia tetap jadi kalak si berhikmat, tetap njagai kebadian Dibata i bas kegeluhenna kerina. Pasu-pasu kerina anak-anak kami, Tuhan. Kemalemen ate jadi sikerajangenna, kejuah-juahen jadi sikerajangenna, keriahen jadi sikerajangen kami orang tua. Kemulian man gelar Tuhan Dibata. Pasu-pasundu pe kami kerina ngawani perpulungenndu, gelah kerina kami idemi alu kepentaren Tuhan, i bas ngalaken erbage-bage situasi perbeben kegeluhen si man alanken kami. Terpuji ermulia Kam, Tuhan Dibata kami, sebab reh kami ku Kam i bas gelar Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, i bas pendungi renungen perpulungen jabu-jabunta. Mari sipegegehi katana si enggo ialoken kita, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 273, siendeken kari ayat si pemena ras ayatna si peduaken, Ingetlah min gelar Yesus.